Gat osuk de tolla buli, yián to 2-3 din video no lamai, onorattú maf sai. Ekka dua goriba. Háliya hospitalottu aiyóre ekkán ore aram lager. E magi zi magi. 16 bosóijja maiya óibare serial dóri gile kene de? E 7 bosóijja maiya hore ede bare, endilla kuri háijjon eraite. E tor ziyót to hoó zaibo niki? Tor ziyót aró gyanine siyon accíl de, kinnol fán accíl de, entu bujjol fán óibo de. Kene gile, iín hoçé hoó zaibo niki? Magi zi magi, iín azzer fore aró bec gorí serial dóra óito. Háijjon ma 120 zonottú serial dóra óito. Ede Bangladecor muhajir kemot. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. 19 tarík, 11 mac, 2025. Zibá Malaysiar mazé uggúa kela bandor asé de, Cakir Zeya. Tuáñra duzon niki manúic bana duniyair mazé? Kela bandor ar de kura sura zibá Cakir Zeya asé. Tuáñra duzon niki manúic bana duniyair mazé? Ede Saudi Arab to dui tin zon asé. Zibá Solimor zi buli hoór, RSI dóri loigiyé, RSI dóri loigiyé hoilé gele tuáñrattú fura engori. Te RSI dóri loigiyé de, ede dóri no nizan huá foredde na. RSI manúic kotol gorer, manúic kotol no gorer huá foredde na RSI, RSI ekkán bála gorí diyan dehá zai. Nai nottu bolla ta Gulan Córif or fua zeéñtte Arkanot giyé. Héeñtte lota Gulan Córif or fua edde RSI ye Ruáingar ekkán bálai goijjé, din Islamor ekkán bálai goijjé, Arkanor bálai goijjé, ekkán sid dahái faribá? Honíkiye dahái faribá? Honó biçir fuain asó, RSI ekkán yián bálai goijjé diya. Iñet uggúa maa boin basaiyé, iñet ekkán mosóit basaiyé, iñet ekkán fara basaiyé, iñet ekkán 1 inci zaga baiccé. RSI r duara hoi faribá, honíkiye dahái faribá? Tuáñra ki dóngco goijjó de, náki fara basaiyó de, náki dec basaiyó de, náki dec furaiyó de tuáñra? Baki yián hoitó saidde, zibá kela bandor Cakir Zeya asós, kela bandor uba kela bandor. Tui ze fara mazé óiyos, fara híyan hudda manúic ezzonó sóiyi nai, fúalla fara híyanor mazé. Ane tor ín mana kela no gorer. Tor egana ucit, tor hándan nai. Naki tor hándan ó tor dóilla. Zibá Solimor zi RSI dóri loigiyé diri. Loigiyé di loigiyé hoódde ri, RSI dóri loigiyé di loigiyé hoódde ri. Híba zodi tor zi óito, tor ma óito, tor bani óito, tor bazzi óito, tottú keén lagito? Zibá Malaysia mazé asó de kela bandor Cakir Zeya toré hoidde. Uçá sinta no gora foitto, uggúa Ruáingar zerfua, uggúa Ruáingar boin, uggúa Ruáingar ma. Dukkót foijjé de híyanolla sinta no gora foitto, ettór ham keén óil. Ya tui hoódde ki, 60 zon no, 200 zon za foribó. Híyanore nafor doijja bana foribó. Allar laánot endilla hotá hoiyar fore. Endilla midiyar fore Allar laánot forok. Endilla koumor ham goriyar fore Allar laánot de Allar gozob forok. Keéngorí tuáñrar mukottú neele? Keéngorí neele? Uggúa manúic mari félaiyé hoilé kúci ó. Uggúa Ruáinga duk faiyé hoilé kúci ó. Ki hondilla koumor ham goríyaré tuáñra RSI goríya? Hé? Fura koum fúrai giyói de hínolla fein no furer, dec fúrai giyói de hínolla fein no furer, din Islam fúrai giyói de hínolla fein no furer. Cúde Gulan Córiffar fualla hanibálla uiththó de tuáñra duniyair mazé. Gulan Córiffar fuaye bálai goijjé de. Gulan Córiffar fuaye Ruáingare Arkanor mazé golaiyaré cánti raikké dé, náki cánti accíl híinore ocánti goijjé dé? Bormár dalal boni, Bormár tabbé boni, fura koum neelai félai, deccán fura félai, kiyólla fallor dé ARSA goríya? Saudi Arabottu duwá tinnúa midiya, Malaysiattu duwá tinnúa midiya. Tuáñra niki ibá cúde manúic? Tuáñra niki Arkanor hókdar? Eé? Ei córom sára maincór fuain, begairot maincór fuain, hókkan tulí dóro na, hók hotá hoó na, misá hotá hodún aní aníyaré. Toi tuáñrar báciyar fathi zodi eéngorí larái gorí Mogoré zahannamot de feçot dóile, tuáñra háinkir fuainore ki goródde kiyólla dáiyaiyór? Arkanottú neeli kiyólla dáiyaiyór? Bangladecót kiyólla aiccó? Tuáñrar ARSA ye zodi eéngorí Mog adde militeri mari féle dóile, toi tuáñra Bangladecót kiyólla táikko aijjó? Tuáñra Bangladecót ki goródde? Dóri hoón loi zargói ARSA ye, kotol hone gorér ARSA ye, toi híin ki goródde? Tuáñra Ruáingar bálai gorór hoódde ni? Tuáñra Ruáingar bálai sóor hoódde ni? Bálai kiyóre hoóde tuáñra? Ruáinga fúrai féla híyan bálai niki? Ruáingar maa bonoré rep zena kotol gorá híyan niki bálai? Eé? Báfiba, honó ekkán hotá di báfa foribo, ki hoó faro né? Híba zodi tor zí óito, híba zodi tor bái óito, híba zodi tor maa óito, tottú keén laito híyan báfis bana. Tor maa uggúare endilla goittó dibi né tui? Tor bóin uggúare endilla goittó dibi né? Tor zíore endilla goittó dibi né? Tor bázi báni asé de híinore goittó dibi né? Torgún zendilla fuain híin ar zon híndilla báfa no foribó né? Torgún zendilla maa baf ar zon híin híndilla maa baf. Torgún zendilla bái ain ar zon híin híndilla bái ain. Galoré sóoli hoiyé hotá. Duniyair mazé misá hásá hoóiyaré soli zorgói, mora foribó. Mori baade zora borabor zuab ókkol di za foribó. Bálai goijjó de óile bálar notija faiba, burai goijjó de óile burar notija faiba. Eçé kessú tiañ hamaibolla, kessú laik dibolla zodi misá hotá hoódde óile, asfis hoborot zaiyaré fiça ezzone háiba de, eçé honíkka hát nodibó. Fiça ekéla háiba de. Duniyawor zeduggún misá hotá hoi tiañ hamaili, koumoré duk dili, koumoré fiça hábaili, híinor fiça tui gaa gaa háibi de. Buijjó né, Rakijja? E kura sura, cóno zile kura sura. Gal bicí sal óigiyoi, gal bon goró. Zettót Allaye tala mari dibó, lori no faribá. Gal híin lari no faribá. Thaim ó aibó, bokto ó aibó. Duniya yián honíkka táibar zaga no yián, musáfer. Zeduggún duniyar mazé sis ókkol asé, beggún musáfer. Beggúnottú zai foribó. Zai baade ekkán marhala solibó de, híyanolla báfiyo. Héçe honíkka no zaibó. Honíkka saitó no zaibó. Honíkka modot goittó no zaibó. Híin báfiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.